Aijja 2 tarík Októbar 2021 cónibaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ruáingga lidar janab mastor Muhibullah sáfore hátiyar dóijje dé teroristor dháiye guli mari cóhid goijjé dé yíanor babote Refugee Internationalor torfóttu Daniel Sullivan, UN or Secretary Antonio Guterres, Amerikar Foreign Minister Antonio Blinken, hítara becá-becí sinta zahér goríyoré asami ókkolóre zoldittú zoldi dóriyoré ekcen loibolla Bangladecór hókumotóre aros goijjé. Bormar mamilare fáisala goríbolla hoiyóre UN or torfóttun especial nomainda hísabe zimmadar diyé dé Yurwan Yusuf Bormar mazé sófor goríbar babote ASEAN adde Bormar militerir hókumotór dormiyanot mocuwara soler én hoiyóre zomin thunge boyan goijjé. Bormar mamilare sára duniyaiye dóriyoré zoldittú zoldi fáisala gorí nodilé decór bútoror hálot becá-becí hóraf ói zaiboi én hoiyóre UN or zimmadar uggúaye boyan goijjé. NLD r ukótha Aung San Suu Kyi ye gúc háiye én hoiyóre karapconor kes loiyóre mokoddima kúille dé, mokoddima hínor babote rajdháni Naypyitaw kuthor mazé gotá háilla tulíyoré sáik goijjé. Rajdháni Naypyitaw mazé militerir hókumotór uñsol tokkar zimmadar ókkol táke dé gór ekkánor mazé gotá háilla bom fuitté. Aijjar hóboror mazé hóbor inor babote tofsilor sáte boyan gorá zaibou. Hétolla zedún Ruáingga musolman bái boinain ókkol, onorá añárar hóbororé fúnor, hár uggúa Ruáingga musolmanor bái boinaindór héçe ciyar goríbolla aros gorá zar. Septemboror 29 tarík raitor 8:30 baze híbar ofisor mazé híbaye ham gorédde thaimor mazé hátiyar dóijje dé teroristor dhái ókkolé zaiyóre janab mastor Muhibullah sáfore guli mari mari félaiye dé yíanor babote Refugee Internationalor torfóttun Daniel Sullivan hoó dé híbaye becá-becí sinta zahér goríyoré becá-becí mozbutor sáte kondem goijjé. Híbaye elannama nelaiye dé híanor mazé Ruáingga lidar janab mastor Muhibullah zagar mazé ar uggúa Ruáingga lidar dibolla héttor uggúa nái én hoiyóre híbaye boyan goijjé. Ruáingga lidar janab mastor Muhibullah sáfore mari félaiye dé híbar babote híbattú becá-becí dil zoler ar Bangladecór hókumotóre asami ókkolóre zoldittú zoldi forman gorí dóriyoré ekcen loibolla bóliyoré yó aros goijjé. UN or Secretary Antonio Guterres e yó Ruáingga musolmanor lidar janab mastor Muhibullah sáfore hátiyar dóijje dé teroristor dháiye guli mari mari félaiye dé yíanor babote becá-becí sinta zahér goríyoré mozbutor sáte kondem goijjé én hoiyóre UN or Secretary Antonio Guterres or torfóttun hotá hoibar ejazot asé dé Stephen Dujarric e goto bicíbbare boyan goijjé. Bangladecór hókumotóre yó asami ókkolóre zoldittú zoldi forman goríyoré ekcen loibolla bóliyoré aros goijjé. Bangladecór sára loiyé dé Ruáingga musolman ókkolóttun modotor zorurot óiye dé modot ókkolóre sára duniyaiye fura gorí dibolla bóliyoré UN or Secretary Antonio Guterres e sára duniyare aros goijjé. Ruáingga musolman ókkol janor malor sikuritir geranti loiyóre Arkan estetor mazé zoldittú zoldi ripatriyecon ói fare fano sára duniyaiye gorí dibolla bóliyoré aros goijjé. Amerikar Foreign Minister Antonio Blinken e yó Ruáingga lidar janab mastor Muhibullah sáfore hátiyar dóijje dé teroristor dháiye guli mari cóhid goijjé dé yíanor babote becá-becí sinta gorér én hoiyóre híba Twitteror mazé gotá háilla leikké. Janab mastor Muhibullah sáf hoó dé híba Ruáinggar hókukol insanolla bóliyoré sára duniyar mazé duñriyoré ham gorédde héndilla Ruáinggar uggúa duniyar lidar én hoiyóre Antonio Blinken e híba Twitteror mazé leikké. Ruáingga lidar janab mastor Muhibullah sáfore hátiyar dóijje dé teroristor dháiye guli mari cóhid goijjé dé yíanor babote UN or Secretary, Amerikar Foreign Minister, Human Rights Watch, UNHCR or héndilla uñsol tokkar duniyar lidar ókkolé, zimmadar ókkolé sinta gorédde, kondem gorédde, inore sailé Ruáingga lidar janab mastor Muhibullah sáf hoó dé híba hottór uggúa Ruáingga lidar accíl. Héndilla hottór uggúa Ruáingga lidaroré aijja duniyattún hátiyar dóijje dé teroristor dháiye fúrai félaiye dé yían onorá buzí faro. Iínoré sailé Ruáingga musúlmanolla bóliyoré yíattún aró ar honó nuksani óit nofaré. Bormar mamlaré fáisala goríbolla buliyóre ASEAN or torfóttu especial nomainda hísabe zimmadar diyé dé Irwan Yusuf Bormar mazé sófor goríbar babote ASEAN adde Bormar military hókumotor dormiyanot mocuwara soler en hoiyóre Bormar military ofisor torfóttun hotá hoibar ejazot asé dé Zaw Min Tun e boyan goijjé. ASEAN or torfóttu Bormar decólla nomainda diyé dé yiánor babote añára estekbal gorír. ASEAN or torfóttu Bormar duk fadde pablik ókkolore modot gorédde híinoré yó ehón goilto diyé, hítara ehón duk fadde manúic ókkolore modot gorér en hoiyóre Zaw Min Tun e boyan goijjé. ASEAN e Bormar mamlaré fañssán corotor uore fáisala goríbolla buliyóre elan goijjé dé héçe Bormar decór bútore sovereignty aiccó aiccá ana thíkai nogoré dé héndilla ham ókkolor mazé añára miliyóre ASEAN loi ham gorí zaiyum en hoiyóre Zaw Min Tun e boyan goijjé. Zaw Min Tun e boyan goijjé dé iínoré sailé Bormar military hókumotor uldha ziín niki ASEAN or torfóttun corot ókkol elan goijjé, híinoré Bormar military hókumote nomanibó dé yiánoré dehá zar en hoiyóre Bormar kessú siyasotore báfe dé murubbi ókkole héndilla boyan gorér. ASEAN or torfóttu Bormar mazé ehón pawaroré hári loiyé dé military hókumote terrorist sontoraci mamla gorédde iínoré joldittú joldi tíya goráibolla corot yíano cámel asé. Cámel táile yó pawaroré hári loiyé dé military hókumote aij foijjonto Bormar mazé dinottú dine terrorist sontoraci mamla ókkol bicí bicí gorér en hoiyóre Bormattú manúic ókkole héndilla hoór. Bormar decór bútoror mamlaré sára duniyaiye dóriyóre fáisala gorí nodilé decór bútoror mamla aró becá bicí hóraf ói zaibói en hoiyóre manúic ókkol duk faile modot goré dé UN or torfóttun uggúa zimmadar Andrew Kirkwood hoó dé híbaye boyan goijjé. Bormar mamlaré sára duniyaiye dóriyóre zodi fáisala gorí nodilé decór bútoror hálot becá bicí hóraf ói zaibói dé hétalla sára duniyaiye dóriyóre joldittú joldi Bormar mamlaré fáisala gorí dibolla híbaye boyan goijjé. Yar age Bormar mazé modotor zorurot óilde manúic 1 miliyon foijjonto óiye. Ehón listi goijjé dé listi mozin 3 miliyon foijjonto óiye. 5-6 macór bútore 2 miliyon foijjonto manúic modotor zorurot ódde héndilla bari aiccé, en hoiyóre híbaye boyan goijjé. Hétolla buli sámnettún zaiyóre Bormar mamlaré sára duniyaiye dóriyóre fáisala gorí nodilé aró becá bicí hálot hóraf ói zaibói dé yián dehá zar en hoiyóre híbaye boyan goijjé. Híbaye boyan goijjé dé héçe ehón Bormar duk fadde pablik ókkololla 400 miliyon foijjonto dholaror zorurot óiye dé híntin ehón tin bágor ek bák foijjonto dola gorí faiyé dé en hoiyóre híbaye boyan goijjé. NLD r ukóta Aung San Suu Kyi ye gúc háiye en hoiyóre corruption or case loiyóre moddima kúille dé héndilla sairgán moddimar dárare rajdháni Naypyidaw court or mazé October or 1 tarík gota hailla tuliyóre sáik goijjé. Híbare tuliyóre sáik goijjé dé héçe hókumotor torfóttun gobá diyé dé Yangon Daingor Wengri Shaw, U Kyaw Min Thein hoó dé híbaré yó sáik goijjé. NLD r ukóta Aung San Suu Kyi re foóila sátor mazé dóriyóre bon goríyóre híballa buliyóre moddimar dára tuwai nofaiyóre lockdown or kanunoré nomane, walkie talkie noré bekanuni raikké, en hoiyóre monzokka moddimar dára ókkol diyé. Monzokka moddimar dára diyóre baade lasottún gúc háiye en hoiyóre óiya nóiya moddimar dára ókkol diyóre corruption loiyóre case kúille. Corruption loi case kúille dé moddimar dára iínor babote gota hailla rajdháni Naypyidaw mazé Aung San Suu Kyi re tuliyóre sáik goijjé. Ehón sára duniyar torfóttun NLD r ukóta Aung San Suu Kyi, President U Min só hókumotor usotokar zimmadar ókkol dóri bon goijjé dé híinoré eri dibolla aros gorédde thaimor mazé poweroré hári loiyé dé military hókumote hítarar uore aró becá bicí mozbutor sáte action loibolla buliyóre kucíc gorédde yiánoré dehá za. Poweroré hári loiyé dé military hókumotor usol takkar zimmadar ókkol táke dé rajdháni Naypyidaw gór ekkanor mazé September or 30 tarikor mazé bom fuitte. September or 30 tarikor mazé bom fuitte dé híbar mazé military hókumotor usol takkar zimmadar ókkol sóre dé gari ekkán báñgi suri nuksan óiye, dhebalo kessú báñgi suri nuksan óiye, kintu manúic gail no more en hoiyóre zaga híanottú manúic ókkole héndilla hoór. Bormar mazé militari pawaroré hári loiyóre baade hórtal gorédde pablik ókkolé ehón hátiyar dóriyoré revolucon gorér. Bormar decór zaga ba zagar mazé militarir hókumotor zaga ókkolor mazé target lagai bom fuçar, héndilla bom fuçadde thaimor mazé ehón militarir hókumotor uñsol takkar ofisar ókkol tákede gór ókkolor mazé dua target lagaiyóre bom fuça cúru goijjé. TMTVr hóbororé cúndor gorí diyan di fúinno de yiánor mazé beca beci cúkuriya. TMTVr hóbororé saité mone hoilé TMTV Rohingyas Daily News en hoiyóre YouTube adde Facebookor pejor mazé lekíle sai faribá. TMTV taza taza hóbor ókkoloré saité mone hoilé TMTV channeloré like goró, comment goró, share goró, Facebook pageoré follow goró. TMTV taza taza hóbor loi onorár muntún fottí din házir ói faribán dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.